Ang haino hai ani mung Pohor Tripura, ang haino hai tini ma phaijao khe tangwi mane Bangladesh ni, Tripura ni je Bangali rok hwnwi, amra Bangali wngtho, tumra Bangali wngtho, borok le je Tiprasa ni bagwi against o protibad khlai Agartala wngtho, thai thai Facebook nai ri. O Tiprasa ni, o Tiprasa rok khe tangwi wansa ni bagwi tabuk phano kok thaisa tisiya. Abono tini sana muchungo norok, norok tamno nai. Tangwi norok ei wansa ni against o kok saya. Tangwi wansa ni against kok saya norok. Wansa hwnkhe Bangladeshi rok chini against twi pura protibad khlai tongo Agartala city o borok. Bono flag twi o ko against twi se to tangwi chini Tiprasa rok khe wansa ni against kok saya no. Ang belai neta wngtho netri wngtho jara neta hinjana rok to kaisa bar Tiprasa ni bagwi kok saya. Bubagra ni twi kwbangma je Bubagra Agartala ani mali, ani ha, Agartala ani ha, Tripura ani ha hinwi Delhi kendro thangwi bason rwmani o kokno Jantar Mantar o thangwi samani o kokno wansa rok tini tamo protibad khlai tong. Kaisa khe kaisa channel, kaisa khe kaisa channel. Je Tiprasa rok kisa misa kok sakhe bo obono bo pura social media action khainai pahai khainai ko. Hwnkhe o Tiprasa rok, o Tiprasa rok khe tangwi tini ko Bubagra ni against basiya ba Tiprasa ni bagwi. Chwng norok tamno nai. A kok to tini srai srai khe sana muchung je Tripura, Tiprasa rok and neta netri hinjaknai rok no. Norok wansa bai de paijak jak tamo. Na wansa ni norok wansa no tabuk power rwi tong di. Wansa rok no jaga ni malik khlai tong di kintu nini generation in future. Takhuk khoroksa Pohor Debbarma Bengaluru o tongnai. Bo belaino chajakliya jolijakha chini Tiprasa neta netri rokno. Bini kokni mote hinkhe, wansarok amra Bangali rokse chini Tiprasa rokni birudde protibad khaiwi jaga jaga uram uram thangwi Tiprasa rokni protibadni kok sayo Tiprasa rokno hamya sao hwnkhe chini Tiprasa bongsoni neta netri rok hwnkhe tamoni kunu phano kok thaisa saya. Tamoni tabuk jora twi chup hwnwi bo jolijagwi kaisa video swnamkha. Nugwi mankha na norok video ni screen o. Tai chwng Tiprasa content creator rok ba borok rok khe kwbangma no mwtwi hai kubun dophani borok rok chini Tiprasa ni chini bubagra no bengai kok sanai rok no reply rwmani bo chwng nukha. Yang bubagrani bongsoni kaisa mangpili kasu phaikha tabuk norok video ni screen o nugwi mankha na je Jyoti Prasad Debbarma hwnwi khoroksa bubagra bongsoni borok khoroksa bubagrani o je kok samani Agartala ni malik ang, Telemura ni malik ang, Kanchanpur ni malik ang hwnwi samano bini nukhungni no khoroksa borok amono protibad khaikha. Nugwi mankha na norok video ni screen o bo kotorma kaisa kokthai swi samani. Hwnkha khe tamo sajaknai kha chwng tabuk. Chwng joto borok hwnkhe je kubun bongsoni borok chini bubagrani birudde kok sanani chwng uttor rwlaio, reply rwlaio. Kintu bubagrani bongsoni borok hwnnairokno se mwtwi hai khe bubagrani birudde se teisa kok saka hwnkhe tei sabo se khorang tisa sinai chini bubagrani bagwi. A mangpili rok nukha khe belaino uansugo je chwng Tiprasa bai Tiprasa se thansa kwrwi hwnkha khe ba bui bo chwngno tok phai sinai no bwle, bui bo chwngno khuk hamya saphai sinai no bwle. Haya da, norok le tamo uansuk o mangpili rok nugwi kisa comment khai sadi.